Caan ṭha kan pe ṭhantu kan Pa le kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Baibal biathiang kan rel hmasa hna lai. Pakhatnak Baibal biathiang rel ka duhmi cu Leviticus a ngan 17 a hme 11. Zeitintiah titsa nunnak cu thi chungah a um i nan nunnak ca i biakṭheng cung i remnak sernak caah kan pekmi hna a si. Zeitintiah nunnak thawng cun thi cu remnak sertu a si. Cun Hebru a ngan pakua kan rel rih hna lai. Hebru a ngan pakua a hme 12 in ka van rel rih la. Hebru a ngan pakua a hme 12. Khrih nih thlam chungah khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za ding in hmun thiang bik chungah a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah cawfa thi siseh, meheh thi siseh aa put lo. Amah thi theng te kha ai put i khamhnak kha a kan serpiak. Amah thi theng te kha ai put i khamhnak kha a kan serpiak. Ka van lanhtak la i a hme 22 ah ka vang zuang la, a hme 22. Nawlbia ning ah cun zei paoh hi thisen in thianh a si i sualnak hi thisen luanh lawnglawng in ngaihthiam a si. Nawlbia ning ah cun thisen thawng lawnglawng in sualnak hi thianh khawh a si i sual ngaihthiamnak zong hi thisen thawng lawnglawng in a si. Bawipa nih a biathiang kan rel i a kan theihtermi te hi a thlarau thiang in kan thinlung ah thluachuahnak an pekpiak ko hram ko seh. Kan Bible ca hi Bible a letthalmi a rel lengmang mi pa nih a rak timi cu hi Bible cathiang cu thisen la bakin thisen la bakin ṭhitmi a lo a ti. A ruang cu Genesis in Biathlam tiang ah hin thisen bak nih kan Bible ca a fun tuahmi a ṭhitmi bak a lo a ti. Le Bible chungah hin thisen timi kong hi vei 4 le vei 60 bak a cuang. Bible cahlun chungah vei 300 le vei 60 le vei hnih kan hmuh khawh i cathar chung lawng bak ah hin vei 90 le vei riat bak a um. Cucaah thisen hi a biapi taktak mi si. Hi bu ah Khrihfa a dotu hna nih cun Khrihfa biaknak cu ṭhalo tuk. Thisen lonh biaknak a si an ti. Thisen lonh biaknak si le ṭih zong a nung an ti cu. Cucaah Judah biaknak zong siseh, Khrihfa biaknak zong siseh, thisen an i bochan tuk. Le cucaah cun thisen chuahtertu biaknak cu biaknak ṭhalo an ti. An theih lo caah a si. Sual kong an pemh lo caah a si. Cun thisen kong an pemh lo caah a si. Pathian caah cun thisen a sunglawi tukmi si. Hlan lio ah hin tiluk sithiam pawl nih hin an ruahmi cu minung nunnak hi thluak ah a um ti bak in an ruah. Cun a cheu nih cun tiluk lak bak ah khan si lo an ti. Thari lak ah a um ti hna an ti. Le cu cang cun sihmanhsehlaw kan Bible ah tuan pi in tuan pi in nunnak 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 tiah kan aupi lengmang mi hi taksa nunnak kan timi hi saraman nunnak zong minung kan nunnak zong thisen chungah Pathian nih a rak khumhmi si, a rak mak tuk. Cu ruangah Pathian bak nih hin amah le kanmah kan remnak dingah khatluk a sual a thurmi kan thiannak dingah Pathian bak nih ai hammi cu thisen bak hi ai ham bak mi si. Cucaah na tu zong Bible chung a ti ko kha, Hebrew chungah thisen lawnglawng in sual hi thianter khawh a si le thisen thawng lawng in sual zong hi ngaihthiam khawh a si a ti cu. Cucaah tu zan caan ah zan khan kan thawk le thawng ṭha kan lut le cucaah Khrih nih a kan tuahpiakmi vailam cungah kan van chim, kan ca kan thihpiak, kan sual leiba vialte a sam dih kha khan Khrih a rian ai lim maw? Lim hlah. A dih cang a timi kha cu zeidah a si? Sual leiba ka cham cang a tinak a si. Riah ka rian ai lim, ka cawlcang ti la lo, kai din la a tinak si lo. Jesuh Khrih a thi i a thawh ṭhan hnu ah khan vancung a va kai hnu ah atu tiang zong hin Jesuh Khrih nih hin kan caah rian a ṭuan peng. Khamh kan co khawh nakhnga ding caah. Cun khamh comi hna kan feh nakhnga ding caah, kan thlacam leh a um nakhnga ding caah, kan sual tik i kan sual kan i phuan tikah sih ni a kan lehpiak nakhnga ding caah Bawipa nih hin tuzan caan tiang a kan ṭuanpiak. Vancung zongah a kan ṭuanpiak, kan chung zongah Thiang Thlarau in rian a ṭuan rih. Cucaah cu pei Paul nih ti cu rum ka thiam, sifah ka thiam, khim ka thiam, ṭam ka thiam, tlawmte ngeih ka thiam, tampi ngeih ka thiam, zeitik caan paoh ah, khuazei hmun paoh ah lungsin hnangam te nun ka thiam cang. Hi thil vialte a ka tuahtertu cu ka chung in Khrih a si. Ṭhawnnak a ka petu cu. Cucaah Khrih hi zumtu kan chung zong a ṭuan rih. Vancung zong a ṭuan rih. Van ngai ta hmanh u. Thlan i a thawh zing ah khan Mary Mak a dang cel lawi le a nu le hawi pawl cu Mary Magdalene cu a tang. A ṭap lengmang. Hoih dah ka bawipa um hnga ti. Cu tikah Jesuh nih a van naih. A thei lo. Dum congtu pa re. Ka bawipa khoika dah an chiah? Hong ka chim kai lak la. Mary Magdalene nih Jesuh a dawt ning hi cu fak tuk i an tuk an velh tuknak vual ti cawk lo he hma he rung he an vuimi nithum zong an vui cangmi a vang thawh ṭhan tikah a ruak zeitluk a nam zong hmanh ah kai lak la a tho ṭhan la ti an rak zum kho lo cu. Peter te pawl zong an zum kho rih lo, a chimh lengmang ko hna nain kai lak la a ti. Kha tikah Jesuh nih ka hngal lo hi te ti le Mary a van ti tikah a lung a pem le Rabboni a ti le a ke bak ai tlaih. Le cu cun Johan a ngan pagul nan rel ahcun Jesuh bak nih ti cu Mary ka tlai peng hlah. Nan pa le ka pa, nan Pathian le ka Pathian sinah ka kal ta la. A thla a kal. Pakhat pa phung a chimmi cun kha a va kal ah khan a ti. A hmasa bik ah zeidah a tuah? Amah thisen bak hi a vai put le vancung biakinn taktak simi kut i vawlei kut le vawlei cung mi nih sak lomi biakinn thiang biakṭheng cungah a thisen kha a va thle. Hlan lio evangelist pawl nih phung an rak sim. Kei cu Pathian rian ah ka lut rih lo. Cu hrawng an rak kan chimh tikah cun Jesuh thisen hi van a kai an rak ti tikah hin pastor tampi nih an rak hua tuk. A min ka chim la lo. Cu pa le bong nih cun Zion chat bak ah phung a chim le tinṭan kan pe ṭi le kei kha Gospel Baptist Church nih ka thiah le kha zak zing kai phung thiam lo. Anih kha Zion Baptist Church ah phung rak chim. A rak chim tikah cun zeitin thla ti ti cun atu lai i atu lio i phungchimtu pawl nih Jesuh thisen van ah a kai an timi cu lih lawng te zo aho hmanh nih nan thei dih. Vawlei cungah ti timi phun paohpaoh cu tangin cungah an kai bal hrim hrim lo. A sannak in a niamnak ah an luang. Cu caah hi hna pawl hi an nal tuk. A si a si lo a rak ti. Amah lawng hmanh si lo. Ka piangthar a ti bakmi Hualngo pa, Deta party i vuanci reng a simi U Lian Ci nih English service ah hin pastor ka rak tuan lio ah kan biakinn ah kan rak pum le cu cu luh lai bak ah U Lian Ci nih Van Hnuai Sum, Peter Van Hnuai Sum timi kha a liang ah beng pasum um rih. Jesuh thisen van ah a kai nan ti, nanmah evangelist pawl nih nan duh paoh biachim nan hmang a ti. Lian Ci cu mi zah lo tuk cu, zah lo tuk cu ai lak le Van Hnuai Sum nih dir nih Bible ca ka lo kau sak ding maw na duh maw ngai hen a ti. A ngamh lo. Kan rak buai tuk cu. Sihmanhseh Bible ṭha te kan tuak lo, kan rel lo caah si. Atu ka van relmi kha nan thei ko lo maw? Jesuh Khrih nih a thawh ṭhan hnu ah hin a thisen hi amah kuṭai bak nih vancung bak ah a va kalpi le a pa Pathian hmai ah biakṭheng hmai bak ah a va thlet le thisen hi vailamtah kut tang i a luangmi thisen kha i pum i pum in phuchim bantuk i herh in van ah a va kaimi a si lo. Hlan lio tlangbawi zong nih caw thisen siseh, meheh thisen siseh, kum khat vei khat rai an thawi i hmun thiang bik chung i an va chia tikah hin thisen hi amah luan in a luang kel lo. Tlangbawi bak nih an i lak an i lak le cucu hmun thiang bik bak ah hin tlangbawi bak nih an va thletmi si kha pung tein ka van suai ta hmanh la hlan lio zongah Leviticus a ngan 16 zong rel hmanh u 17 zong nai manh tikah rel te hmanh u hlan lio ah zeitin dah Israel mi nih hin kum khat vei khat the day of atonement an ti remnak ni ti zongah ti khawh sual ngaihthiam ram pumpuluk vialte nih sual ngaihthiam ni timi an rak nei the day of atonement timi cu ni cu kum khat ah vei khat lawng tuah cu ni ahcun tlangbawi nih hin hmun thiang biakinn ah an lut lengmang ko nain hmun thiang bik ah tlangbawi nih hin vei khat lawnglawng luhnak nawl an nei. Vei ah kan lungpemnak dingah ai dawh lo pi khin ka van suai hmanh la. An biakinn cu khaan thum ah an ṭhen ti hin hi. Hihi hmun thiang bik an ti. Ka ṭial la lo. Hmun thiang bik an ti. Ka ṭial thulh thulh ahcun caan a rau tuk ka siang lo. Cun hihi hmun thiang an ti. Hihi tual a si. Biakinn tual. Hika biakinn tual ah hin zeidah um ti ahcun hika hin zanzan i kan chimmi biakṭheng sa an thah i a ki tete hika hin hi dar in an tual ah biakṭheng a um. Rai an thawimi sa paoh hika hin ni chia tein khang. Cun hika hin tibel an chiah. Tlangbawi nih hika an luh lai ah an i ṭawl tawn, an i kholh tawn. Cun an va luh i hmun thiang timi ah hin hi telei kap ah hin mei, mei, mei vannak a um. Mei an vannak. Cun hi kan cabuai an chiah le cabuai cungah changreu hi hika han tlangruk dar tlangruk tlangruk Israel miphun 12 zah ti khan an chiah. Tlangbawi lawng nih an nei khawh. Cun cu pinah hi ka hmun thiang bik lu lai kalaka zawn ah hin zei thlar um rih ti cun zihmui khanghnak cabuai a um. Hika hin zihmui an khangh, rimthaw zihmui an khangh. Cun hika bak ah hin biakam kuang biakam kuang an chiah le biakam kuang chungah hin thil pathum an rawn philh hlah. Hi biakam kuang kuang hi atu lio an buaipi takmi si. Khoika a thla um hnga aw an ti. A cheu nih Jeremiah nih a thuh le kum thong ram ah a chuak ṭhan la ti hna lo. Hmun khat ah Pathian nih a thuh timi hna lo. A cheu nih si lo van ah a cawi a timi hna. Zei paoh tuah kho Pathian nih. Cu thingkuang chungah cun zeidah an chiah ti ahcun pakhatnak nawlbia pahra Moses nih a ṭialnak lungtlap bak kha an chiah. Lungtlap. Cun mah cu chung ṭhiamṭhiam ahcun Israel mi nih kan fih an timi manabel an chiah. Cun Israel upa hna nih an doh le Moses le Aaron, Aaron hi zei hlei an ti i an doh lio ah Moses nih nan ṭhiangṭhunh kha van pu law a corhmi paoh Pathian thimmi nan si la an ti le phun 12 nih ṭhiangṭhunh ṭhunh 12 biakinn chungah an chiah le Aaron ṭhiangṭhunh a ro ciami sumkhal bantuk a romi khi almond hnah a corh. Cucu philh lonak a kan chiah. Cun thingkuang hi a chin an chin le kha lang lo dingin a chin min ah khan mercy seat an ti. Zaangfahnak ṭhutdan. Zaangfahnak ṭhutdan an ti le ṭhutdan thing thing sittim thing i an tuahmi sui in an tuammi an chin. Hmun thiang bik cu a zarh. Tlangbawi nih vei kum khat ah vei khat lawng luh khawh a si. Cucu remnak ni a si le sual ngaihthiamnak ni lawnglawng ah a lut kho. Ṭha tein van ngai ta hmanh u. Hi nan lung a pemmi nih hin Bible tampi an theihter hna la, an hngalhter hna la, biatak an hngalhter hna la. Pathian nih cun hitin a ti kha Timote kuat khat a ngan pahnih a hme pali chungah cun kan Lai holh ahcun pathum pali a fonh khi mi vialte nih khamhnak co hna sehlaw biatak hngal hna seh ti a duhtu Pathian ti kha khamh an duh hna pinah biatak hngalhter he kan duh cu cu biatak nih dawh kan luatter tawn cu kha cucaah cun remnak ni ah cun kum khat ve khat lawng an tuah le cu remnak ni ah cun mu tlangbawi caah cawtum do tla tlangbawi caah cawtum do tla pakhat cun meheh tu an hmang lo hika cun meheh pahnih an van chuahpi. A hmasa tlangbawi nih amah sualnak kum khat chung a sualnak Pathian nih a ngaihthiam khawh nakhnga cawtum kha amah tlangbawi nih a thah le a thisen kan a neh le a dang ai kholh ai kholh ai kholh le dar pakan in cawtum thisen cu ai put le a va kal le tlangbawi thuam in ṭha tein ai thuam ralring tein a kal cun tlangbawi pa kha a thih sual bang ah an ti le an angki fual ah khin kiling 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 ti on i khi ing kan rak ti kha bel tete an thlaih hi ka ai chuah ai leh tikah khi ing thawng an theih ahcun e kan tlangbawi pa a thi lo an ti cun a thih sual bak ah an ti le a tai in hri nan hren a va luh tikah a hri kha vorhlei lawng a luh phung si lo vorhlei ah a hri hi a tang tawn a thih le biakinn chung luh ah khan thih viar ding a si caah a ruak kha hri nan rawt Cucaah cun tlangbawipa nih a va kal le amah ca bak ah mu cawtum thi kha biakam kuang hmai ah vei sarih a va theh a va theh. Cu cawtum thisen Pathian nih a hmuh tikah Pathian cu hi hmun thiang bik ah dawh khua sak cu Pathian nih a hmuh tikah tlangbawipa a sualnak kum khat ca kha cawtum thisen a hmuh tikah Pathian nih a ngaihthiam. Na an ralring lo tuk i an luh ahcun a chung bak an thi. Tuanbia pakhat ka rel mi ahcun tlangbawi paruk an thi cang, an thi bal ti si. Hika hmun chung bak ah hin an rawt hna. Khan tlangbawi pa kha a hong kir ahcun an i nuam tuk ee. Kan tlangbawi pa a sual Yahweh Pathian nih a ngaihthiam cang. Atu cu kanmah sualnak ngaihthiamnak dingah a tuah cang la an ti. Kha meheh pahnih kha camcawh fung an zoh an zuh le pakhat kha an thlah, pakhat an thah. Thah ding kha tlangbawi pa nih a thah zau le cawtum a tuah bantuk khan meheh thi kha a va kal ti le meheh thi zong kha vei sarih bak a va theh. Cu thisen a hmuh tikah Pathian ai lawm. Cun an sual a ngaihthiam hna. An sual a ngaihthiam hna bak ko timi kha leh tuaih piah ta nak ah meheh pakhat kha pakhat an thah pakhat a tang. Kha meheh pakhat a tangmi kha pa pakhat nih hri saupi in a rawt le hri in a chuahpi hlan bak ah kha ni i puai a chuakmi vialte nu nih tel kho lo pa lawng te pa hmai ah khan meheh cung bak ah tlangbawi pa nih a kut a chuan a kut a chuanmi kan hmuh dih sullam cu nang meheh Israel mi kum khat chung kan sualnak nangmah nih liampi law kalpi ko ne an ti le a kut a chuan hnu ah hri saupi in an khih le tlangbawi si loin tlangval nih meheh cu khualeng ah an va chuahpi Khuaruahhar simi cu kha meheh kha ramking lakah a va chiah le amah thih bak in a thi. Huai, zei ruangah Israel sualnak a kalpi. Pakhat a thi, pakhat an thah. Khati khan dawh sual ngaihthiamnak an rak lak cu. Cucaah dawh Leviticus 17 11 ah khan zei ruang dah Pathian nih ti na tuah? Thisen hi ziah Pathian nih a uar. Nunnak hi thi chung i um caah kha ka rel la le ka zul hmanh u nautat lo tein ka zul u. Zeitintiah titsa nunnak cu thi chungah a um i nan nunnak ca i biakṭheng cung i remnak sernak caah kan pekmi hna a si. Zeitintiah nunnak thawng cun thi cu remnak sertu a si. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Khati khan Pathian nih an sualnak vialte kha kum khat ca ngaihthiam hna. A ngaingai ahcun raithawinak ah hin cawtum, tuu, meheh, sifak caah ṭhuro, laileng cu thi lawng Pathian nih a leh kha. Kha sullam cu ka chim la lo. Ziah cawtum theng, ziah meheh, ziah tuu ti kha cu ka chim manh ti la lo. Caan ka nei lo. Sai thi te hna, zawng thi te hna, uico thi te hna, fih. Kha thisen vial lawng kha Pathian nih a leh kha. Kha thisen kha raithawinak ah an hman. Thisen thawng in Pathian le minung karlak ah remnak an rak tuah. Cu ruang ah cun pei si cu minung tampi nih an thinlung ruangah an ti nain Bible thiam tampi nan pom lo. Hebru a ngan 11 a pali kan rel tikah Kain le Abel nih raithawinak an tuah ciocio tikah Kain raithawinak a cohlang lo. Abel raithawinak a cohlang. Zei ruangah kha kha thawhlawm men men ti cun thawhlawm ti lawng in Genesis ai tial bantuk in siseh law lung a fiang hnga lo. Hebru 11 pali kan rel tikah cun offering raithawinak. Khai nih cun a lo chung i thil thisen ai tel lomi in raithawi. Pathian nih a cohlang lo. Abel nih cun a satil lakah a hmasa bik hrinmi bak ai lak le a thah le an sa kha thisen a luang le an sa kha raithawi. Cucaah Pathian nih Abel a raithawinak a cohlang. Kain a thinhung. Kha tikah Pathian nih ziah Kain na thinhun, ziah na hmaichiat, ṭha tein tuah ngat, ṭha tein tuah nget a ti kha. Inn ka ba ah khi sual nih an bawh khih tiin kan Lai holh ah le Judah tan nih tikhin a let lo. Hebrew ca Hebrew Bible zong in hitin leh khawh a si. Sualnak nih ti si loin sual raithawinak nih inn ka ba ah an hngah ko. Khi a chim duhmi cu tu meheh a um ko khi. That khan kan cohlan ve la ti. A lung a ngan tuk le duh lo. Nanmah Khrihfabu chung zongah mit len lai mi lak zongah milung ngan tete Jesuh panh a duh lomi Khrih thihnak zong zei rel lomi Khrih thisen zong zei rel lomi cu Kain bantuk nan si. Kai pum ve, thawhlawm ka pek ve le nain thisen zei na rel lo ahcun Pathian bia zei na rel lo ahcun Pathian nawlnak zei na rel lo ahcun nai chir tuk te la. Kain cu kha ka bei mi vai vuan ai tuah cu lai lawng ah a can cu vawlei cung i khuaruahhar sinak cu sual a tlun hnu ahcun misual hlan ah miding hna an thi tawn. Vawlei cung a thi hmasa bik mi hi misual si lo, miding Abel. Pathian nih cohlan dih pa. Sihmanhseh Hebrew an 11 i zumhnak heroes pawl min ahcun Abel pakhatnak ah cuang. Ziah Abel cu lehkha a raithawi dih hman ruangah thisen ai tel ruangah. Cu nih cun zeidah a langhter? Pathian nih Adam le Eve caah saṭil a rak thah lio ah khan thisen a luang. Vailamtah kong a hmuhsak. Vailamtah Khrih thisen kong, Jesuh a thih zong a thihnak ding, a thisen zong a luannak ding. Hika zong ah hin sathi lawng a za lo, cawtum a thi hau, meheh a thi hau, an thisen zong hika hmun a phak a hau. Calo ahcun Pathian an lungtling lo. Cucaah kan khamhnak ding caah hin cross ah Jesuh a thih pin man ah a thisen a hau rih. Pathian nih ai hammi a si. Cucaah cun Jesuh nih zeidah tuah? Jesuh cu rengreng thum a nei. Hlan lio ah Ni Win cu Kawlram a rak kan uk lio ah rengreng thum a nei. Party ukatha, party chairman. Pahnihnak Sit U Si Cho. Ralbawi lakah chief, army chief a si fawn. Pathumnak zeidah a si? Tamara a si thul koto hlan ji ko si au ka tha. Jesuh zong reng thum a nei. Pakhatnak prophet a si. Pahnihnak tlangbawi a si. Pathumnak siangpahrang zong a ken. Cu kan tlangbawi Jesuh Khrih nih a thawh ṭhan tikah kan khamhnak rian a ṭuan rih. Zeidah a tuah? Ka cu ka chim bantuk khan, a hmasa ka chim bantuk khan a thawh cangka bak khan Jesuh Khrih nih a thisen kha vancung ah a kaipi. Bawi bia Jesuh min thangṭhat si ko seh. Kan tlangbawi Jesuh Khrih nih sual ṭawl kan sinak kha le sual ngaihthiam kan sinak kha ding caah a thisen vancung a kaipi. Cu thisen cu khah cu ca thisen rianṭuannak hi ṭial lo tein tin ka chim ko la. Pakhatnak, Khrih thisen nih zeidah kan ṭuanpiak? Jesuh nih a thisen in khamhnak kan hmuhnak hnga ding caah zeidah a kan ṭuanpiak rih? A kan thihpiak lawng si lo. A thisen bak vancung ah kaipi le cu Jesuh thisen nih cun sual ruang i a thin a hungmi Pathian thin a damter. Hallelujah. Khamhnak cu mu hi na pep bak ahcun nai nuam tuk la. Jesuh Khrih thisen nih Pathian thin a damter. Ha bia kan hal hna zan ah. Pa, pa duh, duh lian pa, nangmah kan hal lah. Ṭha tein ruatnak cu upa lungfim na si le. Ngaihthiam maw a hmasa deuh thindam? Na thiam ning hi mifim hrimhrim. Thindam pei herh cu minung tampi nih kan theithiam lo. Kan thin a dam lo ahcun mi kan ngaithiam kho hna lo. Thindam, thindam cu mirang holh cun propitiation. Cucaah cun pakhatnak Khrih thisen nih zeidah kan tuahpiak? Pathian thin a damter. Pa, Pathian hi dawtnak Pathian lawng si lo, thinhun hmang Pathian zong a si. Bible cahlun chung lawng ah hin Pathian thinhunnak the wrath of God hi vei 100 le vei 80 le vei nga a lang. Thinhun hmang Pathian dawh si cu. Lungsau Pathian lawng si lo, zaangfah hmang Pathian lawng si lo. Thinhun hmang Pathian, a bik in sual cungah sual dan tat loin a um kho lomi Pathian a si. Cu ruang cun pakhatnak Khrih thisen nih zeidah kan ṭuan piak? Pa Pathian thin a damter. Cucaah cun zei ruangah dah Jesuh kan panh tikah ngaihthiamnak hna kan hmuh? A thin a dam ruangah a si. Kanmah nih Pathian thin kan damter kho lo. A Fapa Jesuh Khrih thisen nih hin Pa Pathian thin hi a damter. Kha cu Bible cacang a ṭha tukmi cu hoi ah dah kan hmuh? Roma ngan pathum a hme 25 kau hmanh u. Ai manh mi nih kau u. Roma ngan pathum a hme 25 ka van rel hmanh lah. Kan Lai holh in kan Lai Bible ca te ka rel la le herh si le ka remh te la nan ka ruah thiam la. Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah a tinhmi a si i cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si a ti cu. Sihmanhsehlaw hi nan pastor pa zong nih NASB a neih ko kha. Bible ca dang bak ahcun tihin si lo. A Greek Bible ca ning bak cun hitin a si deuh. Jesuh Khrih cu Pathian nih sual ngaihthiamnak a neihnak kha amah thindamtertu ah a thim. Ai ham. Minung nih a thin kan damter khawh lo ruangah ka fapa tal nih a thisen thawngin a thisen luang selaw ka thin ka damter seh tiah Jesuh kha Pathian nih a thi ai chiahmi a si. Lung a tho ko lo maw? Kan chawva nih Pathian thin damter lo. Kan ṭhatnak nih Pathian thin damter lo. Zeihmanh a si lo. Na felnak nih Pathian thin a damter lo. Hla kan sakmi zong nih Pathian thin damter lo. Sual ruang a thinhungmi Bawipa Pathian a thin a damtertu cu a fapa Jesuh Khrih thisen lawnglawng a si. Thihnak a timi zong si lo. Va rel u mirang holh na thiammi keimah hnak thiam nan tam deuh kha. Pathian nih Jesuh Khrih cu a thinhunnak damtertu dingah thisen thawngin a thinhunnak damtertu dingah a tinhmi a si ti cu. Cucaah thisen nih pakhatnak ah zei rian dah a kan ṭuan piak? Sual ruang i a thinhungmi Pa Pathian thin a damter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah a thin a dam cang hi. Pathian thin a dam tu hi. Kha hlan lio ah Jakob kong nan theih. Jakob cu a pa hlen tik khan a u Esau nih ka thah la ti le a zaam. A pu sinah Laban sinah kum 20 a va um. A um kho ti lo, Laban nih a rem ti lo, a fale nih an rem ti lo. Thluachuah a hmuh tikah khan a hnah chuak. Cu tikah Pathian zong nih kir cang a ti. A vang kir tikah hin zetmi a nei. Zei ruangah? Kanaan ram i ka kir ahcun thah a rak ka timi ka u Esau kha ka cungah a thin a hung peng le keimah lawng hmanh si loin ka nupi le ka fale 11 he a kan thah men la ti a phang. Cu ruangah zeidah tuah? A tawinak tein ka van chim la. A va thlah hna ka u, na salpa Jakob ka hong kir cang la tiah mi thlah hna. An va chimh tikah Esau bak nih e ka nau a hong la ti le ralkap minung sorry minung 400 he don ah ai thawh. Mi nih an chimh Jakob kha na u kha ralkap 400 he nangmah ton awkah a ra an ti tikah a lau e a lo bak la a ka bak la ti phang tuk. A ṭih tuk cang. Cucaah Zabok tiva an van tan thlu tawmpal khal nunau le an saṭil vialte cu varal ah chuahter hna. Zeitindah tuah? Saṭil kha tam tuk rak ngei kaw a saṭil chung khan caw he la he tu he meheh he 550 bak kha Esau laksawng pek dingah a tuah. Cu hmanh cu hmunkhat bia nan kal la lo a ti. Jakob cu ngian he a nei tuk, a thiam kho tuk. A hmasa bik ah phuai khat nan kal la. Cu hnu cun group khat, first group, second group nan kal la. Cun third group nan kal la. Cu hnu ah cun a nupi chun pawl le a fale pawl, cun a dawt bikmi Rachel le amah le a fale pawl kha hnu ah kal ding in a tuah cu. Ka u nih ti khan a tuah cu. Khan bia cah hna. Vei mu, ka u Esau nan ton tikah aho mi thla nan si, aho saṭil dah a si tiah an hal hna tikah hihi cu na salpa Jakob i nih kan bawipa Esau caah laksawng an pekmi saṭil run an si nan ti la. Nannih group pahnih second group pawl zong ka u nih an hal hna tikah hi saṭil cu na salpa Jakob nih kan bawipa Esau laksawng an pekmi a si nan ti la. Nannih zong nih cuti ṭhiam in nan ti la a ti cu. Le Genesis 32 a hme pakul kan rel ahcun hiti bak na ti cu. Ka hmai i ka kaltermi ka laksawng nih Esau a thin a damter ahcun kan i ton tikah a ngaihthiam zong maw a ka ngaihthiam te. Cucaah cun ngaihthiam hlan ah thindam a hau. Hmaan ko lo maw? Ngaihthiam hlan ah thindam ta hau. An van i tong taktak le a saṭil nih a laksawng nih Esau thin a damter ti cu Baibal a ṭial ti lo nain an van i tong taktak le Jakob bak nih a van biak tikah Esau nih a zuan hnawh le an i hnam, an i rem. Esau thin a dam. Jakob he an i rem, a that ti lo. Kannih zong kan sual ruangah sual dantat ai huah ding kan si lai. Pathian Fapa Jesuh Khrih nih kan cah thih lawng hmanh si loin a thisen a luangmi bak kha vancung a va kaipi le vancung biakinn thiang chung biakṭheng bak ah a thi a va thletmi Pathian a Pa nih a hmuh tikah minung sualnak ruang i a thin hungmi kha a thin a dam. Cucaah Jesuh thisen thawngin amah Jesuh a fuhmi paoh cu Pathian nih a thin dammi Pathian nih kan sual a kan ngaihthiam. A min thangṭhat si ko seh. Cucaah pakhatnak Khrih thisen nih Pa Pathian thin a damter. Pahnihnak Khrih thisen thawngin Pa Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiam. Hallelujah! Zan zan i Jesuh a panmi hna kha phang hlah! Jesuh Khrih thisen nih bia kan chimpiak. Thisen a hmuh tikah Pathian a thindam le a fapa zummi paoh cu kan sualnak a kan ngaihthiam. Cu zong cu Efesa pakhat a hme pasarih ah kan hmuh. Kha Baibal ca ai kenmi nan um len nan kau manh le ṭha nan kau manh lo zong a poi lo. Van ka zul u. Hi ka hin Khrih thihnak timi zong hi kan Lai Baibal ca a poi tuknak si si cu. Biatak cawnpiaknak ah cun kan laklawh tawn cu remh pah a hau tikah e ai thiamter ka ti hlah u. Baibal ca cu Baibal ning te leh le rel hi a ṭhami si caah hika Lai holh in ka rel hmasa la. Cun vei ah Mirang ta ning khan ka van leh la le kha khan nan ka zulh te la. Van ngai ta hmanh u kan Lai holh ahcun Khrih thihnak nih kan nih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Mirang Baibal ca le a Greek ning ahcun hang ka zul u. Khrih thisen nih kan nih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Cucaah cun Khrih thisen nih pakhatnak Pa Pathian thin a damter. Pahnihnak a zummi paoh cu Khrih thisen ruangah kan sualnak kha ngaihthiam kan si. Hallelujah. Vawlei cungah minung nih kan herh cemmi hi aw ngaihthiam in dawh i thawk cu. Ngaihthiam. Pathian ngaihthiam dawh kan herh bikmi si cu. Muslim founder mu Mohammed hmanh nih ati ka Pathian nih ka sual ka ngaihthiam lo ahcun ka lo bak ti ko cu. Ala Pathian nih dinnak angki a kaih lo i ka sual ka ngaihthiam lo cun ka lo ti cu. Sual ngaihthiam kan herh bik. Sual ngaihthiam kan sinak zong hi kan hal thiam ruangah si lo. Jesuh kan zumh ruangah a thin a dammi Pathian nih Khrih thisen a puh tikah a thin a dam le kan sual a kan ngaihthiam. I lawm tuk a si. Cu ruangah pe hrin ṭhan tik te hna hin zapei bek lo awk hna ṭhat lo cu, lam lo awk hna ṭhat lo cu, a cheu a ṭah hna an ṭah cu. A cheu cu ṭap zong ṭap hlah, lam zong lam hlah. Oh, cutin ma si an ti le an nun te hi zeitin dak um kha Khrih thisen nih kan Khrih thisen thawngin sual ngaihthiam kan si. Pathumnak, Khrih thisen nih zeidah rian a ṭuan rih? Pathian hin mu kan sual a kan ngaihthiam lawng si lo, thiam a kan coter. Pakhatnak, propitiation, thindamnak thisen thawngin. Pahnihnak, forgiveness of sin, sual ngaihthiamnak. Pathumnak, justification a kan pek. Khrih thisen nih thiam a kan coter. Kha thiam coter ti cu salian nang he Lai bia zong na thiam ka ruahnak nak mino te na si nain Bible sianginn zong na kai Lai holh zong na thiam ngai cu kan ngaih kan ngaih le thiam coter ti ka zei khi thla sawh duh bik hnga. He na thei ko na na chim duh lo ti. Thiam coter ti cu kan nu seh ka hal ve la na ka hal bal lo a ti men sual la. Zei thla si hnga lian lian nu. Oh, ai, si, cabi puai sela 83. Kai lawm. Kha, zapi nih thleidan thiamnak hi zong ṭha tein dik sing sio. Thiam coter timi hi mu, a cheu cu cauk tan ṭial hi tluk cha nan ṭial. Justification. Kawl holh cun phiok mat di hu tan ma chi. Thiam coter timi cu kan sual na ro ro in nan sual lo tiah a kan ti. Bawipa ve le a ngan tuk a min thangṭhat si ko seh. Kan sual na ro ro in nan sual lo tiah a kan ti. Roma ngan pali te kan van rel hmanh la a ṭhat ning cu hi zong hi Khrih thisen ruangah dawh si cu. Kha Pathian nih an ṭhatlonak a ngaihthiam i van, van chim u. Pathian nih an ṭhatlonak a ngaihthiam i an sualnak a khuhpiakmi hna cu an vaalawm dah. Pathian nih sualnak a tuahmi pa a sualnak sual i a relpiak lomi pa cu a vailawm dah. Nan man ahcun Salm 32 a hme pakhat pahnih zong van rel te u. Caan kan nei lo. Kan sual na roro in nan sual lo a kan ti. Hallelujah. Cucu thiam coter kan ti cu. Pathian thin a dam. Khrih kan zumh tikah kan sual kan ngaihthiam. A kan ngaihthiam lawng hmanh si loin kan sualnak bu ko kha nan sual lo a kan ti. Kan hrin ṭhan hnu kan sual maw? Pastor pa, nan nu he na sual lio sinah na thi nung la. Na hrin ṭhan hnu na sual maw? Oh, nizan ah ka chimmi ka lung a tling tuk cu. Thla kan cam lio hmanh ah pei kan hrin ṭhan hnu zongah thil ṭhalo kan ruah le kan sual cu ti cu a dik tu. Minung hi kan hrin ṭhan hnu ah sual lo kan si lo cu. Nain Khrih thisen ruangah khan kan sual na rawraw in Roma ngan panga a hme pakua kan van rel hmanh la. Zeitindah kan ti ti ahcun zaangfahnak tein ka zul rih u. Roma ngan panga a hme pakua a thihnak hmanh nih Pathian he a kan remter ahcun zeitluk in dah Pathian thinhunnak sung cun amah nih cun a kan khamh chinchin lai. Hi zong hi a si lo. Ka chim lengmang ko la. Hi zong hi a si lo. Mira nan rel hmanh u. We are justified by his blood a ti cu. Hang ka zul u. A thisen in thiam coter kan si. Hallelujah. Jesuh Khrih thisen nih khan Pathian nih a fapa thisen a zoh tikah cun Jesuh a zummi bak cu Khrih chungah a kan chiah le cu tikah cun Jesuh dinnak kan dinnak ah a kan relpiak le vancung lei hmuh bak cun vawlei ah kanmah le kanmah te zong kan sual kan pianthar hnu kan hmu ko nain Khamhnak kong le Pathian he kan i pehtlaihnak ahcun Pathian nih hin kan sual na rawh in kan sualnak kha thisen thawng in ai hmuhter lo le nan sual lo a kan ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu tluk ṭha cu hi pei thawngṭha muru ai telmi si cu. Thisen thawng in kan sual na rawh in nan sual lo ti biakhiahnak kan co cu. Kanmah tuahmi ruang si lo, Khrih le thisen thawng in. Cun ngai rih u, Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiam tikah hin aw kan pianthar ni tiang kan chuahka le kan pianthar ni tiang kan sualnak lawng a kan ngaithiam lo. Kolosa a ngan pahnih a hme hlei thum ṭha te kan rel ahcun khi kai van i telmi khi zei tiang thla si ti ahcun kha kei hi ka pianthar kum cu thongkhat le zakua le 70 le kum nga December thla le 29 zanlei nazi 4 le cheu bak ah ka hrin ṭhan hi. Ka chuah belte hi a kum kai fiang lo. Thongkhat le zakua le ka vei hmatpung tin ding cu 48 April ni 17 an ka ti. Asinain a hmaan lo. Va hmaan ko hmanh seh. Jesuh Khrih ka zumh i Pathian nih ka sual ka ngaihthiam i thiam a van ka coter hnu khan cun zoh hmanh u hi. Hi ka ka sual in hi tiang ca lawng hi ka sual ka ngaihthiam i thiam a ka coter si lo. Ka vang pianthar bak khan cun ka chuah ri in ka pianthar ni le atu lio le mu cun ka thih te lai tiang ka sualnak vialte ka dawh a ka ngaihthiam cu. Ka fale hna, ka nau le hna, kan pianthar ni tiang lawng kan sual kan ngaihthiam ahcun atu le tu pei pianthar hau la cu. Cucaah Pathian sual ngaihthiamnak a thu ning le a kamh ning cu mu kan sual hang ka zul u, kan sual cia, kan sual lio, kan sual te lai ding tiang khi a kan ngaihthiam i nan sual lo tiah thiam a kan co kha ka si. Khrih thisen thawng in cu tluk cun pei Pathian dawtnak a ngan cu kan sual a kan bawh ti lo kha. Cucu Khrih thisen nih a kan ṭuanpiak mi a pathum dah. Cun a palinak hang ko zul u. Khrih thisen thawngin Pathian he kan i rem. Atu Leviticus 11 17 a hme 11 kan rel ko cang kha. Thisen cu nanmah le keimah i remnak dingah kai ham. Zei ruangah? Thisen chungah nunnak a um a ti le thisen thawng an daw Pa Pathian he kan i rem cu. Rem lo cu har tuk nan ti ko lo maw? Nu le va i rem lo zong har tuk cu. Hawi le kom i rem lo zong har tuk cu. Ukraine le Russia cu an i rem lo le a poi tuk cu. Nu le va i rem lo hlah har tuk cu. Nu le va hiti a chim tikah anmah nuva kong a chim tiah ruat hlah u. Ba ba phundang tein ka van chim hmanh ah nu le va hna i rem lo hna cu har tuk daw. Nu le va van i sik ahcun nu hi bak ti van i sik cang ka an thin hun ahcun ihkhun i va ih an hmang cu. An va it le kha kha an vale khan thin hung seh ti khan puan khan vorh le pher zual tom bak khan an i tom cu. An vale an va ih tikah khan puan vorh awk an nei ti lo. Pathin tawi cu amah nangmah lawng maw puan cu cutin na vai ngerh an ti le an va kal le puan dang an vai kawl le an i ngerh ve le ti khan pher zual pahnih ih bantuk in an it le khati bantuk an i arkhuang an thawh kha an i rem lo le thla thum hna an i chawn lo. Sihmanhseh pafim nih cun puan cu ka zawng hme an ti le an nupi nih khan an i hngilhter cu nu hi an thinhun zong an i hngilhter le hang ka zawng hme puan cu zeitin hme si khawh la le ti tuah bal ah hang ka zawng ka ti an van ti. Hung i mang man lio le hngilh lio ah hna nan hok nangmah it khan it ko an hei ti thul cu le pathin tawi cu nangmah lawng ka ti sik nolh kha fawi te. Pafim le cu an duh lo an hi hna puan cu ka zawng ka ti nangmah lo cun ka it kho lo hme cu an hei ti thul. An vai theh lo nak a neng hol hlah ti. Pafim cu an lak le khoi a duh le busik nih ka tlai seh puan lo in it ning a ti le an angki hna an hlonh, an taroi hna an hlonh le busik nih a duh le ka that seh a ti le na ka neng heh ko ne an van ti le hakhan an i rem ṭhan cu. Nu le va cu na rit ve tikah hin pa nih rem hmasa lengmang kan hau cu. Ka hawipa bak nih a ka chimhmi kan nu he kan i si ciammam le a thin ho le ihkhun cung zong it duh hlah. A ka rem ti lo le ṭuang bak ah kan sinum nu sinah va it daih ti cu. A thaizing le Pathian ni phungchim ding ka si. Nupi le he i sik bul i rem lo mi zarh pali phung ka chim ahcun zei ka si la lo ti ka theih le ka lungre thei tuk le 12 hnu ah va rem ko ne ning ka ti le ka va kal le kan nu kha ma hi te lei kan sinum nu ma hi te lei ti zong thei hlah ka ruah dam khan kan sinum nu kha ka va cawi la ka ti le kan nu ka rel le a hngawng ka takah ka vorh lei kut ka van chiah ka ke lei kut in a thawphet ti khin ka van purh le cawi ka van tim le kan sinum nu zong le cun ai ngaih zer zuar ti cu kha kha kan nu kha ani chuak tuk le saza pa keimah ka si lo a ti le ah ka ti le ka chia le na ka neng hong ko ne ti le ihkhun ah ka ipi le thaizing ka phungchim ka tui ning hmanh ti awk ṭha lo ti cu i rem cu nuam ko lo ma hawikom le hawikom i rem zong nuam tuk cu nu le va i rem te hna nuam tuk cu ram le ram i rem te hna nuam tuk cu Sihmanhseh cu vialte hnakin a cung i kan sual lengmang mi Pathian he kan i rem tuk i vawlei cungah a nuammi a um lo. Cu remnak cu zei thawng in zeidang in a si lo. Kan thawhlawm in Pathian kan rem kho lo. Pathian ral kan si tiah zan ka dak chim kha. Amah Pathian a kan ral lo. Kanmah nih Pathian kan do, Pathian kan ral. Atu a hla kan sak, e pastor pa nih a rel kha Bible ca Korin kuat nih cu. Amah Pathian nih ra u, kan i rem la a ti cu. Kan i remnak ding ah zeidah a tuah? A fapa thisen a luanter. A fapa thisen thawng cun a ral a simi minung le Pathian kan i rem cang. Zeitluk in dah a sunlawi. Khrih thisen rianṭuannak hi. Khrih thisen thawng in palinak Pathian he kan i rem. Panganak Khrih thisen thawng in mu lanhtak kan si. Biaceih sual biaceihnak ing ti loin lanhtak kan si. Exodus a ngan 12 a hme 13 ah zeitindah Israel mi kha Moses hmang in Pathian nih bia cah hna. Tuzan ah Egypt ram ah fater vialte minung he saṭil he zuatmi he ka thah dih hna lai. Nannih nan thih lonak hnga ding caah tuu maw meheh maw dotla kha that u law inn ka ba ah nan neh la a ti. Nu bawi hmun zeizat ah nan neh la ti. Hmun khat inn ka ba ah nan neh la ti kha hmun zeizat ah dah nan neh la ti. Chairman pa Tuthi a si lo meheh thi kha hmun zeizat ah hmun sarih ah maw hmun nga ah maw hmun khat ah maw hmun 12 ah a theimi van chim u. A lian pa na thei maw? Thei deuh lo e. Oh, kha nan thin hung hlah seh hmun thum ah pa pa fapa thiang thlarau ti phun khin hmun thum ah nan neh la. Inn chunglei ah nan neh la ti lam lei ah. He? Chunglei ah ma lam lei ah? Leng lei ah. Kha hnu khan Pathian nih zeiti when I see the blood I will pass over you ti cu. Thisen ka hmang ka zul u thisen ka hmuh tikah kaan lanhtak hna lai. A chim duhmi cu Egypt mi paoh cu lanhtak loin fater ka thah dih hna lai. Nannih Israel mi cu thisen ka hmuh ruangah kan lanhtak hna la, kan that hna la lo ti cu. Zei ruangah dah nang le kei zong hell ah tla ding biaceih loin zei ruangah dah Pa Pathian nih a kan lanhtak? A Fapa Jesuh Khrih thisen vancung i ummi kha a phuh le cu Jesuh kan zumh bak ahcun Aw a ti le Jesuh Khrih thisen thawng khan kannih zong sual bia ceih ti lo ding in biaceihnak in a kan lanhtak le zungzal nunnak a kan coter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. I lawm u, i lawm u. Jesuh a zummi cu thisen ruangah nan bia an ceih ti hna lai lo. Johan a ngan panga a hme 24 zongah biangaite kan chimh hna, biangaite kan chimh hna. Ka bia a thei i a ka thlahtu a zummi paoh cu a ti ko. Sual biaceihnak ing lai lo a ti ko. Hang ka zul u, thihnak in nunnak ah a lan cang. Lanhtak kan si cang. Hell ah kan tla ti lai lo. Jesuh Khrih nan zumh taktak ahcun aw ka van perh la Bible ning cu si lo. Jesuh Khrih a zum cangmi nangmah pakhat hell na tlak ruang hmanh ah hell mei a mit ta la cu tluk in nan sung cang. Pathian nih a ka palh te lai ka thlak te lai ti phang hlah u. Lanhtak kan si. Zei thawngin? A fapa thisen thawngin. Biaceih ti lo dingin lanhtak kan si cang. A sunglawi tuk hi. Ha, thisen thawngin. Jesuh Khrih thisen thawngin. Cun kha paruknak tlanh kan si. Sal kan si kan ti kha sal cu tlanh an hau. Tlanh lo cun an luat kho lo. Nang le kei zong sual sal kan si, sual thongtla kan si. Kanmah te bak in kan luat kho bak lo. Kan i tlan kho fawn lo tiah tian zan ah kan chim cang kha. Salm 49 hme pasarih pakua chung kan rel kha. Minung nih cun amah le amah zeitik hmanh ah ai tlan kho lo kan ti kha. Kan i tlan kho ti lo. Tlanh kan hau. Cu tikah cun zei in dah Pathian nih tlanhnak a kan tuahpiak? Jesuh Khrih thisen thaw lila in tlanhnak zong hi a kan tuahpiakmi a si. Peter kuat khat a ngan pakhat a me 18 19 kan van rel hmanh la. Kha a ṭha tukmi Baibal cacang si caah zaangfahnak tein kei mah lawng rel i nan ngaih ding hmanh ka duh lo. Van ka zul cio u zaangfahnak tein. Nan pupa nih an in rohmi hna santlai lo phunglam hna chungin an luattertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thi dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tufa thi bantuk Khrih thi kha a si. Kannih tlanh kan sinak le aw sual sal i kan luatnak a man a sung tuk dakaw. Zei in sui le ngun si lo. Pathian Fapa Jesuh Khrih thisen thawng bangin luatter le tlanhmi kan si, cawk cangmi kan si. Zumtu hna, nangmah ta na si ti lo. Thisen in tlanhmi Pathian ta nan si. Korin kuai ka dang an paruk hlei kua kula nan nih hi aman i cawkmi nan si nan hngal lo maw? A ti kha. Nanmah ta nan si lo a ti kha. Vei mu a hrin ṭhan taktakmi nih cun keimah ta ka si lo ti kan i hngal. Pathian nih a fapa Jesuh Khrih thisen a ka cawk caah a ka neitu Pathian a si ti hi an i hngal. Cu nih cun an nun zong a thianter hna. An nun zong a thianter hna. Bawipa ta pei ka si cu thisen man dawh kan si aw. Kan sung tuk, kan sunglawi tuk. Hell tla kho ding kan si ti lo. Tlanhmi kan si cang. Tlanh ti le ca cawk ti ai khat. Atu hi cawk cang na si. Na luat duh le luat duh lo cu phun dang. Man pek cia khat lei ka pek pek cia bantuk kan lo. Tlanhnak bana bia van chim ta ka duh. Sal hi an tlanh tawn hna, an cawk tawn hna. Chaklei America le thlanglei America saupi ral an rak doh lio zong ah hin sal zuar ruangah a si. Veikhat cu thlanglei America ram ah khuapi pakhat ah sal kan zuar lai an ti le hmun kip in sal cawk ah an ra. Chaklei ram i a ummi mirum pa tlangval a ngaihchia tuk le sal ka cawk la le ka luatter la ti a ra nih cu tangka tampi ai ken ka duhmi te ka zaangfah ci te ka cawk la le ka tlanh la te an van zuar hna le minak nu te miṭhia nawn te sin min cungah stage tung an van dirter hi nu hi a min cu cu si a kum cu zat a si hodah cawk duh an van i cuh le chaklei American tlangval pa nih tam bik a pek hohmanh nih mah zat an pek kho lo sine le amah nih hong a lak seh hi, hi nu a cawtu pa cu chaklei America ram cu ka khuami vei an van si ti an van thanh khan a cawtu pa cu ka bantuk a hong le mi nu te cun van tumter a va kal a ke ai tlaih ka bawipa ka caw hlah nang nih cun ka caw hlah ka nu le ka pa an nung rih le kan i hlat tuk la hlan lio atu bantuk si ve lo cu ka nu le ka pa he kan i hlat tuk lo zaangfahnak tein ka caw hlah ka caw hlah ti ko ka thlah a thlah dir a dir a sawh le zapi theih tein nangmah kan cawk cu ka umnak chaklei American ram kalpi ding kan khua kalpi ding kan caw lo kan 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 luatter tu chun ni thok in na duhnak paoh ah na nu le na pa sinah na duhnak paoh va um mi luat na si cang. Zapi theih tein au ko. Kha nu a va ti le lek lak a vai ku le na kalnak kip ah kan zulh lai. Nangmah bantuk dawtnak ngan ka thei lo. Ka nu le ka pa le chuahtak in na sinah ka ra ve ko la ti. Na rat zong le ka sal na si la lo. Ka far bantukin kan zoh la ti. A cawk. Pathian nih aw sual sal i kan cawk tikah hin duh paoh rian fial ding le cheih ding le tuk ding le velh ding ah a kan caw lo. A fa ca a kan caw. Zeitluk in dah a sunlawi. Cucaah ka hrin ṭhan ti duh paoh um te hna hna hi a rak si lo. Biatak kan theih thlu rih lo caah a si. Cawkmi kan si, tlanhmi kan si. Kan man a tam tuk. Jesuh Khrih thisen man a si. Philh lai si. Cun zeidah si rih tlanh kan si lawng si lo. Pasarihnak ah cun Jesuh Khrih thisen thawngin kan sualnak vialte hi ngaihthiam dih kan si. A mak tuk. Kan sualnak vialte ngaihthiam dih kan si. Biathlam a ngan pasarih khi nan i man ahcun va rel te hmanh u. Johan nih larnak a hmuh. Jesuh kha sunglawi tuk in a hmuh. Van mirun he vei he thangṭhatnak hla an sak piak. Khrihfa a pa 24 nih an biak. Cun tanglei van zoh le thuamrang lawng te ai thuammi minung tam tuk kha a hmuh fawn hna tikah vanmi nih Johan kha bia an hal. Khi thuamrang lawng te ai thuammi holh phun kip, miphun kip, ram kip in khi vialte minung khi ahote thlan si na hngal maw? Ka hngal lo, nangmah nih na hngalh la, hang ka chim. Khi hna khi cu tuufa thisen in an, an, an sual rantermi, thiantermi an si e, a ti. Vancung i kan kai khawhnak le thuamrang kan ruk khawh te nak ding hi a fapa Jesuh Khrih thisen ruang a si. Bible ca kan zoh tik zongah Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pasarih ka rel la le zaangfahnak tein ka zul dih u zaangfahnak tein. Sihmanhsehlaw ceunak chung i a um bantukin kannih zong ceunak chung i kan um ahcun pakhat le pakhat hawikomhnak kan ngei i a fapa Jesuh thi nih khan kan sualnak vialte in a kan thianh a kan thianter ti ka si cu. Kan sualnak vialte in a kan thianh a ti cu. Zei in? A fapa Jesuh thisen nih kan sualnak rel cawk lo vialte khan a kan thianh kan ti kha. Kanmah te le kanmah te kan sual kan i thianter kho lo. Job zong nih kai thianter kho lo a ti. Jeremiah hmang zong in Pathian nih nan sualnak cu sahphiat tampi nan hman zongah caang al tampi nan i ṭawl zongah ka hmuh ṭhiamṭhiam a ti. Sihmanhseh Pathian nih kan sualnak hmu ti lo ding in zeidah a tuah? A fapa Jesuh Khrih thisen in a thinlung i misual kan sinak vialte, vankai a khamtu kan sualnak vialte kha a thianter dih le Pathian hmaiah atu hi mithiang dawh kan si awh. Khamhmi mithiang dawh kan si cu Pathian thinlung ah. Khati kan dawh kan sualnak hi Khrih thisen nih ṭavuan a lak le thianter dih bak dawh kan si cu. Minung le minung cu kan piangthar kan ti zong kan sual kan hmu rih ko. Sihmanhseh Pathian nih cun khamhnak kong he pehtlai cun a fapa Jesuh Khrih thisen ruangah kan sualnak bak a hmu bak ti lo. Cu ruangah Isaiah 44 a hme 22 ah zeiti nan sualnak vialte cu khuadawm thli nih a chem bantukin ka chem dih, ka thian dih a ti. Pathian thinlung ah mithiang kan si cang. Zei hmang in? A fapa Jesuh thisen hmang in mithiang kan si cang. Veikhat cu ca ka relmi a philh bak in ka philh kho lo. The Sword of the Lord magazine zong a ṭial. Cauk dang zong an an ṭial. Ka rel hmasa bik cu Homer Duncan, Texas peng mirum pa. A pianthar hnuah zeidang ka neih chiah vialte hi cauk ka ṭial la le ka hmanh dih la ti le cauk he a ṭial le Asia mi le bang cu free bak na cauk he a cahmi paoh kuat. Cu pa nih ca ṭialmi zong ka rel bal. Zei kong dah a si? Fini phungchimnak kong, thisen kong. Fini cu Sii nih a cawk le a thiam tuk. Le veikhat cu a professor pa nih hin ai uang tuk le fini kha degree ka la cang la a ti hnu hin a office ah le bia hal fini ka hmai ah ṭhu rih a ti. Oh ti. Bia kan hal ta la. Atu hi sini na awng cang la si kaw. Cozah rian ah maw na luh la? Private sini maw na ṭuan la? Farm lei ah na luh la? Fini nih saza kei cu tangka tampi hmuh ka duh le cozah sini zongah farm zong ka lut la lo. Private tein sini rian ka ṭuan la. A ṭha fini. Asiahte khante private sini na ṭuan la le zeitin? Oh tangka ka kawl la ti. Si khante tangka a za tawk ka nei in nupi ka ṭhi la ti. Nupi na ṭhi la hmaan nupi na ṭhi la le te a ti. Mah sa te cu ṭihzah te khan a leh ve. Nupi ka ṭhi la le tangka he ka khong rih la a ti. Khante a ti le oh sa ci tangka ka khon la le ban ah ka chiah la inn hna ka sa la ti. Si fini man tuk inn na sa la ban ah na chiah la khante zeitin thlan um rih la ti. Cu sini cu ka ṭuan ko la le tangka ka khon la le khante a ti ah ka tar cang ko la hme te a ti. Fini na tar te la atu kei zong ka tar pah cang hi na tar hnu ah te saci professor ka tar hnu cun ka thi te ko la hme te aw fini na thi bak la na thih hnu te kong te na ruat bal maw atu tiang ah thih hnu kong zeihmanh ka ruat rih lo fini minung ca a biapi bik mi te thih hnu kong a si na thi lai cucu va ruat cang mu cucu biacah kan duh cah ka leng kan ti va lawi a ti a a ti dawtnak i biachimmi cu chungah a tang veikhat cu fini lamkam i ai chawh lio bakah saci pa a chimmi kha na thih hnu ah te timi kha a hong ka thih hnu ah te ti ruah tikah a hna ngam ti lo kha tikah khan donghnak a lung ai thleng American phungchim thiam bik ti awk ah ai tel. Billy Graham te hna hlan ah a si. Khua kip ah crusade tuah. Fini le bang cu a hawipa hi thla cam tukmi si le phungchim i ti dir i Bible ca van rel bak hin mipi hi an ṭap cia. Sehzung factory te hna zong an sawm. Chun cu ei lai hna phung a chim. Khabu kan an thar, an khuaruahhar. Cu tluk in Pathian nih mi hman a si. A cuh bak an cu. Veikhat cu Chicago le Indianapolis kar i khualianpi ummi minak an tam tuknak Detroit First Presbyterian Church nih phungchim an sawm. Biakinn lian piah phung a chim. An tam tuk ai pummi. Zan chiar pumpeknak a tuah. A tom tom in a pe. Revival a tlun lio ahcun mi tampi hi an lawi tuan lo tawn in arkhuang an lawi, biakinn ah thla an cam. Zan khat cu tikhan tam tuk khan a pum. Tam tuk an pum an i pe, a tlai pah cang. Cu ahcun kan, kan lawi pah cang la ti an van i timh lamh pah ah khin a cheu te thla an cam cuahmah ko. Mi pa pakhat khi ka pulpit zawn i innka in a hong lut le mi lianpi cowboy lukhuh ai khuh. Jacket chahpi ai hruk. Kha pa nih fili ca hong chuan. Sure. Yes, sure. Ti bantuk a leh. A chuak le pin lei na hngah. Khrihfa papa hong. Atu pa nih khan Mr. Fini zei an ti ti. Atu pumh ṭian ah ka leng te a ti. Zei na ti? E ka ti. Kal hlah. Kan khua misual cem mi ṭhal lo. Lai zong a nawng tawn. A luat lengmang. Thah an duh, a hnah chuak. Ka hong la ka ti cang, promise ka pek cang le. Ka kal ko la. Ka nunnak cu Pathian ai thup ko. Ka kal ko la ti ko. Kei ka ti kan ka ti hna seh, ka kal ngam la lo. A nan kan i ton hnu kan ka paw ṭha lo le hi nangmah lawng va kal rih ko ne ka ti dai la. Fini a kal le rak don le ai lak ai lak le holh loin fini ban ka tlaih le a zak tang an ceh cu tin i thup ti a ceh cu an kal an i chawn lo minung ha mak tuk tiu an i chawn lo lamkau in lam ṭe deuh an vang kal ka khat hmat lampi an i chawn lo an kal le khuahriang nawn ah khin inn saupi a hmuh le a hriang cem a office a si dir innka ka ong la ti Fini a zam bak lo. Thah a ka timh hi ti ding khi si ko hnga. A dir le tawh a on le come in a ti le a chung a lut. An suai draw kha van a lak le fini kha thu ti zong ti lo a dir ko. Ruth a van suai le pistol le zen thong pali bak cabuai cungah a hunh ko. Mr. Fini, your message this night impressed me very much, but I need to ask you these questions. Hi bia hi kan hal ta la ti. Zei thla na hal la? Hi pistol le zen thong hin minung pali ka thah cang hna. Lainawng ka si. Keimah bantuk lainawng caah hope a um maw? Fini nih tuzan ah pei ka chim ko kha. Zeidang bia tam chim lo. Tuzan ah pei ka chim ko kha. A fapa Jesuh Khrist thisen nih kan sualnak vialte a thianter a ti ko. Mr. Fini cu lawng a si lo. A um rih ti zeithla. Keimah hi misual ka si. Mifir ka si. Mihrokhrawl ka si. Zu tama ka si. Ka nupi nih mirum ah a rak ka rel. A ka van. Atu kum 33 reng lo kan um cang. Ka nupi hi voikhat hmanh I love you ka ti bal lo. Ka nupi a laksawng he ka kut tum a si ti ko cu. Zu ka rit hnawh lengmang. Ka fanu le bang cu a no deuh lio te ah zu ka ri tuk le kan innka kha fak tuk in kan am le kan innka nih a hei khen le ka fanu cu ai teng le mei lakah a tla le mei hmape he thlanmual a liam la. Cu bantukin nupi daw lo, fa daw lo, zuding ka si. Cun mu, oh, ka zungpi nih ka khan hi, oh, zuzuarnak bar a si. Keimah ruangah Detroit khua i minung tampi an fale sianginn an kai kho lo. Zu an hong ding, zu an ri. Ka khaan ah zu an ding, kan hlen hna. Zu din awk an nei lo, an, an, an pawn. Khati khan an fale sianginn hna nan chuak. Keimah ruangah kan khuami tam tuk an rawk, innchungkhar tam tuk an rawk. Keimah bantuk khuarawktu, innchungkhar rawktu, ngakchia sianginn kai lo in mi a tuahtu, keimah bantuk misual caah ruahchannak a um maw ti ka chim cang ko kha. A fapa Jesuh Khrih thisen nih kan sualnak vialte a thianter dih ko cang a ti, a ti lo. Mr. Finney, oh, cu lawng si rih lo, a dang tang rih, a ti. Zeidah? Zu saingpi nih bar pinah khin phe wine phekahnak ka tuah rih, a ti ko. Cu ahcun phe na kah le phe an i kah man kan lak pinah an tangka he zu an ding le kan fir tawn. Mifir zong ka si. Mi ṭhalo bak ka si. A aw sang tuk cang. Kha tikah fili nih zoh ko. Ṭha tein ka chim ko. Ruahchannak a tang ti maw keimah bantuk sa ti. A tang e. A fapa Jesuh Khrih thisen nih kan sualnak vialte a thianter dih ko tiah pei ka chim lengmang ko cu Pathian bia nih a chim ko. Pathian bia cingcing hi ṭhawnnak rak nei bik ko. Ka khat kai lawm ti zong a ti lo. Pathian mi nih a theih ko, e ai lim cang ti kha. A chuak good night ti zong a ti lo. A mak tuk. Fi nih a chuak, ani a zung in chuak le Satan a hrokhrawl ning cu Satan a hrokhrawl ning cu kha zan kha zuding mi an tam khun. Phaisa an rak manh le hi tluk chah in phaisa cu a rianṭuantu pawl nih an rak tom. Boss, tuzan bantuk in zuding an tam bal lo. Tangka kan hmu bal lo. Heh tangka an ti. Ai lak ai lak le kha tangka kha ka duh lo. Nanmah vai ṭhen u a ti. An khuaruahhar. Zukhan cun a dir. Ka zoh u! An van zoh. Lawi viar u, lawi viar u ti. Micak cu mu mi nih kan ṭih tuk hna cu. Mandalay kan um lio zongah U Ngun Thawng hi Kawl zong nih an ṭih tuk, lakphak tisan zong nih an ṭih tuk cu. Ṭih tuk, micak cu kan ṭih tuk hna. Lawi viar u! An lawi sawn nil nil tete lampi he te bia an i ceih. An lawi. Rianṭuantu pawl an tang, lo tama pawl. Boss, tangka he ti. Vai ṭhen u nanmah zong lawi u ti. An khuaruahhar. Zeidah a cang hnga kan boss pa he an ti. Phekahnak khan a va lut le zan dang nakin phekahmi an tam cem. Satan nih thlem a timh cu a theih cu. Tangka tom he an rak don. Rian workers pawl nih boss tu dan bantukin pheka ban tam bal lo tangka tam tuk kan manh kan lak ti. Kha tangka kha ka duh lo. Nanmah vai ṭhen u a ti. An i ṭhen ngam lo. Hang ka zoh u a ti le pheka pawl zong cu phe an i tlaih lio bak an zoh. Lawi viar u ti ko. Misak cun ṭih le an phe zong an dawng manh lo. An tangka tete nih fimtawl luklak kan an lawi viar. Zar a tlai cang. An lawi dih hnu zeidah tuah? Zu dawr khaan ah lut le zu palang le zu a neihmi vialte a hlonh dih, a den dih. Nanmah nih hin maw hiti tu ei nan rak ka tuah? Nanmah nih maw hiti hrem in nan rak ka hrem? Za seh! Thlalang ong na cheu a hlonh hna, a cheu a den hna. Phe khaan ah a lut, phe khai lak le a tang, a hlonh, a tlai cang. Zinglei a phan cang. A inn ah um lo. Kha anih kha zu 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 inn ah le anih ai ai hlatpi. Ka lawi ve cang la a ti le an inn ah a lawi. An nu kha fim tu. An nu nih a fanu te kha nunu na pa hi zanri a hlam ti lo le a rawl ṭam tuk la. Tuan tein kan tho la le breakfast kan chuang la ti. E ti an chuang le zinglei panga hrawng ah inn a phan. Nan dam maw ti zong ti lo. A kal le an ihnak khaan ah ihkhun cungah ngang cuau a ṭhu. Zei bia hmanh a chim lo. An nu nih cun breakfast cu van tuah le an ṭih tuk cu an a fanu zong nih a pa ṭih, an nu zong nih a pa ṭih. Nute, na pa va au. Ka nu nih breakfast kan ei la an ti va ti. A ngamh lo. Innka hmanh a king ngam lo. A leng khin daddy ka nu nih breakfast kan ei la a ti a van tiah kan aw. Innkhaan chung khan a fanu kha zei vei khat hmanh a hman bal lomi bia a hman. Darling, na nu va chim tuzing cu nanmah pahnih lawng ei u ka ei la lo ti. A va tli le zo ka ka nu hawi ka pa nih dawh darling a ka ti cu. Eh, si bal la lo cu. A ka ti bak nai nai pal ko la a ka ti ko. Va au rih ti. A va kal le aw thang deuh daddy ka nu nih breakfast kan ei la an ti. Kan chimh cang ka darling, nanmah nu fa lawng ei u ka ti. A ka ti bak, a ka ti bak ka nu ka palh lo. A ti. An nu a lau. Au rih tuah, ka ngai ve la, a ti le. A vei thumnak cun a fanu te kha a ral ṭha cang. Innka kha ṭi ti a van on le a pa kha hei zoh le ka pa ti hmanh ti manh lo a pa nih hong lut hong lut ka fanu a ti. A va tli thiahmah le a pa nih khan a kehlei khel hi a rak orh lo hong a ti le a kehlei phei ah a ṭhutter le a kuh. An nu nih kan pa hi zei ko hme a cang hnga a ti le innka khan a van bih ṭih duk ngap duk in a van bih ve. Darling, nang zong hang lut ve. Ṭap bu bak in a va lut le orhlei phei ah ṭhutter hitin a kuh hna million pi si hang ka zoh u. An nu fate nan zoh. Zahan zan thok khan va thar pathar nan ngei cang. Ka ṭih ti hlah u. Pathian Fapa Jesuh Khrih thisen nih ka sualnak vialte a ṭawl dih kan nu. Khrihfa ka si cang. Cucaah cun tuzan lei hi zanriah thaw thaw te chuang law Presbyterian First Presbyterian Church deacon vialte kan auh dih hna la le Presbyterian ah kan lut la mu. An pathum in heh ti an ṭap. Thlan cam. An nu nih e ti. Zanriah ei an sawm hna. Fini an sawm an sawm lo ti ca an ṭial bal lo. Kal duh hlah ti a thlauhmi upa pa te zong kha a vai tel la dah ka ti. Khan Presbyterian an lut. A ruat a ruat le au te thil cu ka sir. Au te thalei ka bat hna tikah cazi na tuah le an neih chiah vialte a zuar dih le tangka a khonmi nih khan zong a lak dih le leiba an cham le pia 20 lawng an tang an ti. Cu bu cun rian a ṭuan le a donghnak ah cun mirum ah ai tuah le kha Presbyterian sa khan thih tiang upa an thi. Tuzan ah patung pawl na nupi le na fale ca va thar si pathar si nan duh maw? Kan fale tlangval pawl nungak pawl Na nu le na pa caah mu fathar fanu thar si nan duh ma? Nan nu hrinnak lawng khan cun aw fanu thar fapa thar nan si lo kha. Nupi le hna nan va caah nupi thar nan fale caah nu thar si nan duh maw? Zei nih dah tuah? Kanmah zuamnak a si lo. Pathian dawtnak le Pathian vel le Pathian zaangfahnak lawngte a si. Cucu zei thawngin? Vailamtahnak sung a luangmi a fapa Jesuh Khrih thisen thawngin. Vancung a raithawinak ah va chiahmi a fapa thisen thawngin tuzaan caan ah mithar nan si kho. Thar lomi nan um maw? Phang lai ci. Jesuh nih zeidah kan tuahpiak? Vailamtahnak i a kan thihpiak lawng si lo. A thawh ṭhan hnu ah khan vancung ah va kai le a thisen cu vancung ah Pathian hmai ah va thlet tikah Pa Pathian thin a dam. Cu tikah Jesuh kan van zumh cun kan sual a kan ngaihthiam, thiam a kan coter, Pathian he kan i ral, kan i rem, sual sal sinak in kan luat. Biaceihnak in lanhtak kan si. Cuticun kan sualnak vialte zong kha thianter kan si. Tuzaan caan ah phorhlawt ding bak a um lo. Kan khamhnak hi Pathian tuahpiakmi lawngte, a vel thawng lawngte, a zaangfahnak thawng lawngte a si. Cucaah tuzaan caan ah oh, hla 136 kai thim. Bawi Jesuh thi chuakmi cu keimah caah sung bik timi kha kan dihlak te dir buin kan sa lai. Hi hla a dih tikah nan umnak hmun cio khan a duhmi paoh nih hmai ah chuak u tiah kan ti hna la lo. Zan ah chuak tawk nan chuak cang nain a chuak rih lomi nan um zongah nan umnak hmun pakhat Jesuh pan hmanh u. Va thar si duhmi, pa thar si duhmi, fanu thar si duhmi, fapa thar si duhmi, Pathian fa si duhmi, Khrih thisen thawngin Pathian thin dam cang. Ngaihthiam an duh hna. Na duh ma duh lo. Tuzan ah i sungphiat u. Nanmah nawl bak siseh. Na duh lo ahcun tlanh na si ko. Mu, na ca thisen a luang cang. Na duh lo ahcun na umnak na ṭhut khawh a si. Khua pakhat ah tlangval a ṭha tukmi pa um. Mi kip nih an uar, khuapi te nih an uar. Milo lak pa a hnah chuak, misual pa. Zu ai rit ai rit le tlangval pa kha khua chung lam ah he a va hau a va nehsawh. A donghnak ah celh lo le pistol bak rak ah misual pa a thi. Reyazi zong an, an palik nih an tlaih, ka tlai u ti amah nih. Lai ka nawng ka tlai u ti an tlaih. Bia an ceih tikah ai pheh lo. Ka thah bak, hna a ka hnawh tuk le ka thah. A ka hauh tuk le ka thah. Tia cu ci zei ti thei ti lo le te dan death sentence a pek ve ko. Nain Khrihfabu nih khuanu khuapa nih mino nih caan ṭial governor sinah zaangfahnak tein luatter ko van ti. An luatter. Governor pa ai lawm tuk. Keimah bak nih cupa cu ka tong bal lo. Keimah kuta in ka kal la le thong chungah ka luatter la ti. Luatnak ca hi kana zala ai sat a va kal. Tlangval pa cu kan tong la ti le a lang hlat bakin aho hmanh ton ka duh ti lo ti. A lung a rawk. Mah ṭhatnak sawh i a ṭhami cu ṭhat thlu taktak um hlah kaw. A lung a rawk tuk le ho ton hmanh ka duh lo. A thi ding ka si, ho hmanh ka tong hlah u ti. Governor pa nih nangmah luatter ding ka ra a ti duh ve lo. Tlangval, zaangfahnak tein in tong ko ning a ti. Ka tong hlah ka ti. A van nawl nawl le ka tong hlah a ti tikah cun human race cu uar tuk hna ko na duh lo le ka kir la a ti. Tler tler governor pa kir. Thongbawi pa thinhung. Governor pa kir mihrut nangmah luatnak dingah khuapi nih ca an ṭial le luatter dingah ca bak amah kutai amah bak in personal bak in pek an timh le duh lo a poi tuk e Simo ti ai chir tu zaangfahnak tein ṭhawng hu pa paper ka pe fawngṭing phen ka pe ti paper pek fawngṭing phen a pe ca ṭial ka ngaithiam luatnak ca cu na rat lo zongah aho paoh nih ka pe ko hna seh bawipa ti an va pek le governor pa a nuar cang ka huam ti lo ka huam ti lo ka lung a lut ti lo za seh a ti tlangval pa nawlnak ca cu a hlonh thah ni a chuak biachim na duh maw an ti tlangval pa bak a fim ngai ka ti Hihi tarin ca ka ṭial piak u ti ko. Kei cu tuchun ka thih hi a ti. Lai ka nawn ruangah a thi tiin khuapi nih ka ruat ti hna hlah seh. Lai ka nawng ko nain khuapi a ka dawtu nih governor nan ka nawl piak le a ka ngaihthiam. Sihmanhsehlaw ngaithiamtu pa kha zei ka rel lo ruangah atu hi ka thi. Lai nawn ruangah ka thi lo. Ngaithiamtu pa ka donh ruang ka thi ti. Nang zong aw Jesuh kong na theih hnu, thawngṭha na theih hnu, Khrih thisen kong na theih hnu i zei na rel lo ahcun hell na tlak tikah keimah tein hell ai thlami ka lo ko. Thawngṭha ka theih thisen kong ka theih nain zei ka rel lo na ti te sual lai. Cucaah tuzan cara hla 136 kan sa hna lai. Lungtho te Bawi Jesuh thi chuakmi cu keimah ca a sung bik ṭihnak le sualpalhnak chungin ka thlarau ai din cang ti kha kan sa hna lai. Cu hla kan sak dih thlu cun kan umnak hmun cio in Pathian sinah pumh apnak, thlacamnak kan nei hna lai. Cun a dongh tikah keimah nih thluachuah peknak in kan caan ka khar te la khah kan dihlak te dir hna sih. Bawi Jesuh thi chuakmi cu keimah caah sung bik ṭihnak le sualpalhnak chungin ka thlarau ai din cang ti kha.